Oke guys, hari ini dia konten yang kalian request semuanya gitu, yang seperti di Instagram. Jadi gue ceritain dulu sebelum gue bakal jelasin ke intinya ya. Jadi tahun lalu kalau nggak salah gue beliin bokap gue surprisein HP, yaitu HP Samsung Galaxy S8. BTW ini belum di sponsor ya, bukan sponsor tapi belum disponsor sama Samsung. Jadi di video ini pure gue bikin sendiri, gak disponsor. Jadi kalau Samsung mau sponsorin kayak Samsung Note 9 kemarin, kontak ya. Oke, emailnya di bawah. Nggak nyesel pasti. Jadi ya tahun lalu gue beliin Galaxy S8 dan belum lama ini ternyata nggak sengaja jatuh dan pecah kacanya guys. Kebetulan gue pakai anti gores doang, jadi kacanya pecah dalamnya, kaca LCD-nya gitu. Gue kesel kan, kok pecah gitu kan. Ya udahlah, gue bilang namanya juga orang tua kan, kadang pakai barang juga ya nggak hati-hati. Dan habis itu dia ternyata kayak nggak enak sama gua, kan pecah begitu. Dia mau betulin, ternyata 3 juta guys betulin LCD, kan sayang gitu kan. Dia dengan cara lain, cara yang sangat pintar dan luar biasa istimewa. Emang Papi Pros the best. Oke, ternyata dia percaya sama Instagram gitu. Jadi dia ngeliat satu Instagram, yaitu postingan Instagram kayak lem gitu, katanya lem kaca buat kacanya tuh bisa jadi bener lagi gitu. Oh asip gitu kan. Gua bilang ya udahlah, sono pakai aja, biarin kan. Gue udah bilangin gak bakal bisa kan, itu penipuan gitu kan. Tapi dia akhirnya pakai. Tulisannya itu, pakainya itu kalau udah dipakai lemnya jangan lupa dikasih cahaya matahari biar dia kering kan. Ternyata tadi pagi matahari nggak ada kan, mendung, hujan. Akhirnya karena dengan insting orang tua terbaik ya kan, insting pros ya, ultra insting, sultan insting. Dia udah gak sabar gitu kan. Ternyata HP-nya dimasukin ke microwave 10 detik ya. Oke, bagus ya. HP diangetin ya. Goblok. Meledak. HP-nya meledak. Nah, gue kasih tahu HP-nya di bawah. HP-nya tuh langsung meledak duar gitu. Gue sampai bunyi kayak bom gitu. Gue kaget itu bunyi apaan kan. Ternyata dia di microwave-in, HP-nya meledak guys. Akhirnya dari yang LCD-nya rusak sampai semuanya kebakar. Ya karena gue kasihan, dan ya bokap gue hebat juga, kode-kode sedikit lah. Tapi sebenarnya bukan kode buat dibeliin, kayak ya kasih tahu aja. Dia kan ada Samsung Watch gitu, jam smartwatch Samsung. Ya kan bisa ya pakai HP Samsung lagi kan. Ya dia ada ganti HP-nya sih. Dia ada HP kayak cadangan gitu tapi bukan Samsung. Tapi ya udahlah, karena gue baik, anak yang berbakti kepada orang tua dan selalu sayang orang tua dan berbakti terus kepadanya, gila, kepada mereka, mak gue, nyokap gue, bokap gue, apa semua. Gue langsung beliin aja yang terbaru. Dan dia juga bukan request sih, kayak dia juga bilang nggak suka guys sama HP yang kanan kirinya tuh lengkung gitu. Ya udah gue beliin aja Samsung S10 yang S10e. Dan ya gue ikut-ikutan lah, masa dia doang yang gue beliin. Ini gue juga beli yang baru dong. Samsung S10 Plus ya kan. Ini kagak disponsor ya. Gue bilangin nih, jangan bilang sponsor, ini gak disponsor. Nah, oke? Giveaway. Ntar, tungguin. Ntar bakal ada giveaway HP buat kalian juga, tenang. Ini gue kasih dulu bokap gue biar dia seneng dan dia bangga punya anak kayak gue. Ya gue juga berterima kasih terus sama orang tua gue, mak gue juga. Ntar paling gue kasih sesuatu juga, karena ya tanpa ada mereka nggak ada gue di sini, nggak ada Sultan Pros, nggak ada Dylan Pros ya. Gue lahir karena mereka gitu, dan gue dididik sampai sebesar ini, sebaik ini karena mereka juga. Dan yang pasti terima kasih Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memperbanyak rezeki dengan Pros agar bisa membeli dan membuat konten seperti ini ke kalian semua. Mudah-mudahan konten ini bermakna, oke? Jadi gue udah beliin bokap gue HP dan kita tunggu aja dia pulang. Ini gak ada settingan atau apa, bokap gue lagi di cafe ya, Pros Coffee, cafe gue. Jangan lupa datang, Pros Coffee ada di Google Maps, oke? Dia lagi di Pros Coffee, lagi ngopi biasa di tempat sendiri ngopinya dong ya kan? Dan kita tungguin aja, kita langsung giveaway HP ini. Bukan giveaway sih, kita kasih HP-nya ya kan. Kita lihat reaksi Papi Pro seperti apa. Gua kasih HP, oke? Gua lagi nelpon nih, gua suruh pulang nih, udah malam gak pulang-pulang, bandel emang. Ntar gua bakal kasih tahu juga HP yang meledaknya kayak apa. Emang ini benar-benar dadakan dan tak direncanai, tapi karena di Instagram kalian semua pada bilang bikin kontennya aja, gua mau tahu versi lengkapnya karena di IG
nggak puas, ya udah gue bikinin kontennya. Jangan lupa like, share, komen, subscribe. Kita langsung 5 juta subscriber tahun ini, oke? Oke, langsung aja kita ambil. Nah ini kayaknya nih motornya nih. Ini nih kayaknya motor. Kita langsung ambil nanti ke mobil dan gue bakal kasih tahu. Nah ini nih bener nih ngeden nih motornya di sialan. Bener. Dia lagi pakai motor Matic. Yeah. Gue bakal kasih tahu, gue ambil HP-nya gue umpetin di mobil, kita lihat reaksi dia kayak gimana ya. Dan yang pasti gue bilang jangan diangetin lagi HP-nya di microwave. Oke, langsung aja. Oke guys, bokap gue udah pulang. Sekarang gue ambil HP-nya, diem-diem ya. Oke, kita langsung turun ke mobil. Kita alibi kalau misalnya ketahuan lagi megang kamera nih berdua, kita ditanya mau kemana, mau foto-foto ya, mau fotografer, mau foto, nyari foto hunting foto. Oke. Tapi foto-fotonya yang banyak, soalnya di itu dibuat brand kan harus banyak foto-fotonya. Nih HP-nya guys, kita langsung kasih. Wih, jangan di microwave-in lagi. Apaan? Samsung S10. Ih, gila. Gua bukannya mau dirusakin ganti gituan. Bokap gue tuh paling eksis. Masa HP-nya rusak ya kan? Beli lagi. Pakai Xiaomi gua. Udah ini buang udah. Jangan tuh. Ini buka dong. Lu bener-bener sih. Buka dong. Gila. Terbaru, ya kan? Komen S8, ya kan? Di Facebook bikin status S8 rusak gitu kan? Terus ada yang komen teman papi S10 dong. Ya udah ini S10 warna putih. Iya, tapi jangan sayang tau liat. Iya, lihat headset lihat mana ada sayang, enggak usah sayang-sayang, tenang lihat headset ini. Ih, gimana? Lihat casingnya, Bi. Casingnya dong. Ini casingnya ada di sini. Gila, ini mah. Iya, lihat tuh. Astagfirullah. Casingnya udah nggak usah beli lagi, tinggal pasang, Pi. Ya kan? Nih, lihat nyalain nih, lihat nih. Nyalain layarnya, lihat layarnya nih. Ini bening banget. Ya iyalah, kamera dua. Selfie lagi tuh lagi. Layarnya full, Bi. Semuanya Ya, cuma full. sayang, Lan. Ngapain sayang? Nggak apa-apa buat orang tua. Nggak ada yang disayangin buat orang Ini tua. gara-gara microwave nih. HP kok diangetin, goblok. Pecah langsung. HP diangetin, gua kesel banget. Gua nggak bisa betulin. Lihat layarnya, Bi. Full, Bi, layarnya. Baru gua nyatet nama-nama orang di sini. Kan gue udah bilang jangan diapa-apain, udah ngapain nanti aja diumpetin. Ini lihat headsetnya no AKG ini warna putih ini. Pakai gue hilang tuh yang S8 Iya, jangan dihilangin lagi dong. Enggak pakai. No, Pi. Ini mahal bego. Ya udah, Sayang. nggak apa-apa. Udah bagus kameranya, cek dong. Langsung selfie dong, pakai dong. Langsung selfie pakainya dong. Aduh, terlalu canggih nih. Gua aja baru ngapa-ngapain. Fingerprintnya di sini nanti. Di mana? Fingerprintnya di sini nanti. Nih. Kameranya dong. Ini ganteng. Gimana, Pi? Seneng, Pi? Ya, seneng lah, cuma maksud sayang. Ya udah, ada selfie. Aduh, duduk aja. Udah kagak ada pelindung. Waduh. Ini ganteng Ini banget rasanya fotonya. lain. Beda dong. Hasilnya cakep, ini. Izinkan dulu dong, HP baru biasa. Nggak main-main. Ganteng.
Kaleng-kaleng. Ya udahlah, intinya udah berhasil. Ini bener-bener dadakan. Gue juga nggak ngerencanain jauh-jauh. Tiba-tiba pagi-pagi ada info HP-nya meledak. Gue kira karena remnya, ternyata ya ditaruh microwave gimana nggak meledak. Goblok 10 detik. Nah, tadi gua mau pakai itu air dryer, lu masih tidur. Udahlah, Pak. Itu cuma 10 detik. Ya terus Baru menit kelima kayak meledak. granat, kayak pelontar. Tuas. Oke, tadi ya itulah video surprise-nya. Bokap gue seneng banget. Itu dia lagi di kamar adek gue juga, Nadine, dan gue surprisein di situ. Nah ini gue nggak bohong, ini dia HP yang diangetin ya. HP diangetin 10 detik di microwave. Di microwave panas. Orang apa namanya? Gue kemarin pecel lele aja angetin langsung angus. Ini 10 detik HP lihat no meledak no, lihat sampai sampai kayak no lihat no sampai begitu tuh angus, bawah itu bau angus dari pecah yang di sini doang pecahnya. Terus sampai meledak. Ya bokap gue emang pintar luar biasa lah ya. Di kata ini motor kali ya. Dia bisa dirong. Pasti bau angus ya. Ya udah, kita langsung aja ending video ini. Nyampe juga nggak bisa diapa-apain. Udah, see you next time Overseers. Mudah-mudahan video ini terhibur. Kalian semua terhibur dengan video ini dan terinspirasi. Intinya orang tua nomor 1. Dan ya, stay pros. Goodbye everybody, I've got to go and I'm Bilan Pros signing out from this video. Assalamualaikum.